tîn. Mi fi'n eiaf araf ei fwriad. Geiaf o frifo am ei gyfrifiad bob dydd gwaith, roi'r iaith rhyw frathiad. I'n cysuro, awn i'r cyw siarad. Dyna'n steil o wedyn stad fi gynnydd. A hen lefydd yng ngenau mewn lifiad. Meddai'r gwleidydd, rhag hyn ni chuddiwn, I wneud ein swydd mi ddadant soddwn. I'r olaf sillaf mi ar syllwn, ac wrth y bedd mi gynad leddwn. Ac warant mi bwyllgorwn, meddai'r lleill, miniwn fwyeill, a mae nhw a feiwn. Fel wedyn wanwyn, a dyn yn ymgweld yn y glaw wlad yn goleuo. Be yw heli di? Ai hael? Ai dio? Pe bwysiodd lwc mewn dewn, a bwcio ddydd o wyliau doed a ddelo bob haf. A mwynhau'n braf. Waith faint y mae'n brifo?